Sangti Hidi ahavar Adorsho along BJP election campaign amei kapadopon. Doloni Teron arong along Congress rat chari asong vote kerek achai mek kapamanpon. Nijang Karbi Anglong Ronghang constituency kaparlo Doloni Ronson Teron ahem athekup mate MAC Longbison Bey ahem adunghet along jang Congress rat chari asong atum pen Joyram Engleng apharman vote kehangpi achai mek kapadopon. Congress rat chari asong atum pen MP kilik apharman Joyram Engleng aphansi chotoidunlo, laso ajok haivek nangji pu pen dokok ke sakok ke pin pen Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong lapen Dima Hasao adangpi along vote kehang achai mek pardun rong anpinlo. Lason thakthaksi patumi lethot sitame Ronghang constituency arlo tame padoponlo. Labangso achai mek lake Congress lapen CPIML atum chelang pensi padoponlo. Congress asong jongsi kehailo pulo tangte Karbi Anglong arat kar-inei Article 244A asaisi klemponpo, paprangpo pusi rat aphan than pachini tekang. Lapen jaimek along keduk kave bang 1000 sose amuluk atum chetongdun lapen aluhi manpeng kachetongdun MP candidate Joyram Engleng, CPIML pen Protima Enghipi, Dhoniram Tisso, Sing Teron lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun pen jaimek mesen pen pachunpon. Dongkamukam pen Sanjeev Ingti report, North East Pei News. Jepok-dunlo. Amonit ke plengthuplo nelitum lakha ke. Lakha ke. Nangjepok-dun penang do. Lapen kevangji atum ta dolang, nelitum ke apor inghong ulu hele do. Lapen non aphi kevang atum ta phone nangchelo yang yang lo so te. Meeting pajo tokrang ke dam em ma. Apor alam do. Komo nangli mai lang, thanpon na Congress asong pen kachechakpon alam aputhak, laso alam guarantee si. Guarantee alo do. Dak son ingkoi ra pho kerap do. Lapen kepaklang abang ke pho. Along tin along, pene, pangrum-et pulote hedi. Angke 25 dokoklo. Laso akerap abang ke non rong rup asor sungpiklo. Tangka kelong adim ave. Tangka poisa kelong adim ave seta tax kitu nang ke supik. Monit atum obosa ave pinpin. La rong rup sai tu ticket atum chot kalilo. La dukan pene kulat kesolai atum, la i korte atum do-an ta, atum ta kesung dolo, taxation a problem, lapen licensing a problem ke. To sir, nangtum asong hailo te Hemprek apharman ko-ansi? Hemprek ke nelitum ke issue le kepon kali, non batai si ke, to em problem hisap si kepon. Special agenda. Article 244A, ilitum dak pen kehang jo kalilo. Lake itum a kemanji a Prime Minister Rahul Gandhi ji si methang si jijaklo. Ansi Bharat Jodo Nyay Yatra Bombay along kepajodam along ta hadak amethang si kepulo. Ya, non Development Council dopik All India lapen Hills Council ta do, halahai atum along 50% anle ST a population do pu anta, latum aphan sub Sixth Schedule pithaipo, lapen non abang ke halaso a provision ateng pen, kenangji ateng pen. Non Gorkha Hills Council Darjeeling ta Sixth Schedule mandetpo, lapen Leh, Ladakh, lapen Kargil Hills Council amuka ta Sixth Schedule manlapo. Lapen abannei a Sixth Schedule a council do, NC Hills Karbi Anglong atum aphan ke pene upgrade po. Upgrade po pulote District Council ke lo hala ke autonomous state. To sir, nangli haiji aphan ko-an avote pensi haiji? Avote ko-an pone lake nangli ta chinine, neli ta chinine, arnam si chini. Ko-an pone. Seta 3 lakhs pen abisi avote long pen nelitum kahai ja hai. Lakha 23 Sarupathar constituency kaparlo Sangti Hidi Rong Adorsho along BJP atum election campaign amei kepadopo. Bangso amei along Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker akehai Doctor Numal Momin lapen local MAC akehai P Kadom Terangpi lapen President akehai Lokhiram Rongpi lapen penang an ongdung BJP klembangpo bangphi atum chetongdun. Lapen labangso amei along non kevangbom MP election BJP pen pachatoidun MP a candidate Amarsing Tisso aphan Sarupathar arat atum sitame ongdung avote pidun pen pahaidun rintiji aphan lamthe than tekang. Lapen ansose Sarupathar arat atum development kelongdunverji aphan rat angno lamjai tekang. Labangso ahut pherangke atum karjudun ahut Doctor Numal Momin kethakdun ke non kevangbom election along ke BJP si haivekpo. Lapen Amarsing Tisso ke ake-ongdung avote pensi haiji. Lapen BJP government atum ke anuttin aphan ta kelang pachehoman pon. Sabka Saath, Sabka Vikas lapen rat atum aphan ration card lapen chenglok Orunodoi sitame adontin nimarli atum aphan pipon lapu lapen Sarupathar ahavar along tovar pen chenglok dolong, school ahem kepathu aklam lapen ason son kachingthur asai sitame klempon lapu pusi than pachinipon. Laso ahut alangli kaningje ke non kevangji ningkan 2026 aningkan an abangke Borpung Tarapung atovar sitame patanglapsi Mercedes car pensi juidamji puta pherangke athengno ta than pachini tekang. Bokajan pen Davidson Kramsa report, North East Pei. Sir, vote দিব লাগে বিজেপিক, আৰু বিজেপিক ভোট দিব, নৰেন্দ্ৰ মোদীক ভোট দিব, আৰু আমি ইলেকশ্যনটো জিকিব। ছাৰ, সৰুপথাৰৰ পৰা কিমান ভোট পাব? সৰুপথাৰৰ পৰা হায়েষ্ট ভোট পাব। বিজেপি এতিয়ালৈকে ইমান ভোট পোৱা নাছিলে, যিমানটো এইবাৰ হায়েষ্ট ভোট পাব। মোৰ then 70% vote BJP পাব। আৰু এইবাৰ আমাৰ এইটো ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণে ৰাইজে ভোট দিব। আমি য'ত বহি আছোঁ, তাৰ পৰা এতিয়া ৰাস্তাও আমি চেংচন কৰিছোঁ। থংনক বে হাইস্কুলৰ 7 ক্ৰ'ৰ চেংচন কৰিছোঁ, টেণ্ডাৰ হৈ গৈছে, কাম আৰম্ভ হ'ব। ইয়াৰ ওচৰতে আকৌ ৰেচিডেঞ্চিয়েল স্কুল ইমান ডাঙৰ বনি আছে, 400 bed capacity student থাকিব পৰা। তাৰপিছতে আকৌ সৰিয়হজানতো ৰাস্তা আমাৰ কাম আৰম্ভ হৈ গৈছে, বেগাঁও যিটো। তাৰপিছতে সাতটা ব্ৰিজ মই ইয়াতে অলৰেডি টেণ্ডাৰ হৈছে, আৰু দুইটা, টোটেল নটা ব্ৰিজ আমি চেংচন দিছোঁ। সৰুপথাৰৰ ব্ৰিজ এইবাৰ পূৰা খতম হৈ যাব আৰু নেক্সট 2 ইয়াৰ্ছতে নেশ্যনেল হাইৱেৰ পৰা আপোনাৰ RJ ৰোডৰ লগত যিমান ৰাস্তা আছে চব শেষ হৈ যাব, একচেপ্ট ওৱান, যিটো মানুহ কাপোৰ খুলি পেলাই প্ৰটেষ্ট কৰিছিলে, সেইটো মই নবনাই। বাকী চব ৰাস্তা মই বনাই দিম সৰুপথাৰত। আৰু এইটো মোদী চৰকাৰ, ফ্ৰী চাউল দিছে, এতিয়া অৰুণোদয় দিম, লাখপতি বাইদেউ দিম, আৰু যাৰ যাৰ ৰেচন কাৰ্ড আছে চব এতিয়া অৰুণোদয় পাব। তো গতিকে আৰু form fill up কিবা কিবি কৰিব দৰকাৰ নাই। কণ্টেষ্টটো কাৰ লগত হ'ব? কণ্টেষ্ট নাই আৰু। দূৰ দূৰলৈকে অপজিশ্যনৰ কোনো আমি দেখা নাই। APHLC শক্তিশালীটো অলপ নাই, ইয়াতে বেছি। APHLC ক'ত আছে? Regional party, আজি ডেইলি 400-500 মানুহ বিজেপিত জইন কৰি আছে। এইটো কেনেকে শক্তিশালী হ'ব? নহ'ব না শক্তিশালী। আৰু ছাৰ, কংগ্ৰেছৰ জয়ৰাম ইংলেং? কংগ্ৰেছ জয়ৰামটোতো সেইটো অকাক পাৰ্টি। একবাৰ কংগ্ৰেছৰ পৰা বিজেপিত আহে, বিজেপিৰ পৰা এবাৰ কংগ্ৰেছ যায়, দৌৰা দৌৰি কৰি থাকে। তেনেকাটোতো নহ'ব না। তো গতিকে তেনেকা মানুহ কোনো বিলিভ নকৰে। অমৰসিং টিছো জিকা প্ৰথম ষ্টেপ কি ল'ব ছাৰ, জিকিলে তেখেতে? আপুনি এইটো তেখেতকে সুধিবি। মই কেনেকে অমৰসিং আপোনাৰ ফালৰ পৰা? নৰেন্দ্ৰ মোদী চৰকাৰ, আমি কৈছে দুখীয়া মানুহবিলাকক যেনেকুৱাকে চাউল দিব লাগে দিব, অৰুণোদয় দিব লাগে দিব, লাখপতি দিদি দিব, ৰাস্তা পদূলি যিমান আছে এইবিলাক আমি বনাব, স্কুলবিলাক যিমান আছে মেৰামতি কৰিব লাগে সেইখিনি আমি কাম কৰি দিম। মোদী গভৰ্ণমেণ্টৰ গোটেই গভৰ্ণমেণ্টৰ চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট যিমান কাম কৰিব লাগে সেইবিলাক কৰি থাকিব, তাৰ কাৰণে টেনশ্যন নাই। ঠিক আছে, আমি ডেভেলপমেণ্টৰ কাম লৈছে, ডেভেলপমেণ্ট কৰিব আৰু ডেভেলপমেণ্ট কৰি পেলাই দেখাব। আৰু ইয়াৰ কাৰণে আৰু বেলেগ আমি টেনশ্যন ল'ব নালাগে। Everywhere development is going on in Karbi Anglong. তো গতিকে আমি এতিয়ালৈকে আমি 40% কাম হ'ল আৰু 60% বাকী আছে। ছাবচিকুৱেণ্টলি এইবিলাক কামো আমি কৰিব। তো গতিকে আজিৰ ডেটত people are in favour of BJP. So we are going to win this Diphu Lok Sabha constituency with a huge margin. Sir, আৰু one last question. এইটো অৰুণোদয় ফৰ্মটো মানে এইটোতো ফেক বোলে APHLC বা কিছুমান পাৰ্টিয়ে বুলি কৈ আছে, এইটো বিষয়ে কি ক'ব আপুনি? এতিয়া অৰুণোদয় যে মানুহবিলাকে পাই আছে একাউণ্টত 12,500 টকা, এইটো ফেক নেকি? নহয়, এতিয়া নিউলি নাই, সেইটো ফেক নেকি? নিউলি কিবা এটা নাই, সেইটো ফেক নেকি? সেইটোতো ফেক নহয়, পাই আছে। চ' গতিকে বিজেপি কেতিয়াও ফেক প্ৰমিছ নকৰে। আমি যিটো কৈছোঁ সেইটো কৰি পেলাই দেখুৱাম। অৰুণোদয় দিম বুলি কৈছে, form fill up কৰিছে, ধুনীয়াকৈ এইটো হৈ যাব। আৰু কোনো ফেক বুলি কথা নহয়, এইটো আমাৰ বিজেপিৰ ফৰ্ম, বিজেপি পাৰ্টিয়ে বিলাইছোঁ। গতিকে বিজেপিয়ে যিটো কম কৰিছে সেইটো আমি ফুলফিল কৰিম, তাত কোনো কুৱেশ্যন আহিব নালাগে। অপজিশ্যনে কৰিবলৈ একোৱেই নাই। কংগ্ৰেছৰ দিনত এইটো কৰিব নোৱাৰিলে, APHLC এটা MP জিকিব বুলি ভাবি আছে। আৰু APHLC কিমান জিকিব? এটাও চিট সিহঁতৰ নাই, MAC জিকিব পৰা নাই, MP কেনেকৈ জিকিব? তো গতিকে they cannot promise anything. Whatever we have promised, we will fulfill it. তাত কোনো কুৱেশ্যন মাৰ্ক নাই।